Daj mi još jedno pivo, pizdati materna. Nije ti valjda krivo. Ti bi moj kurac rada, a? Ne, mene rajca tvoja brada. Kaj se rima na 100 ovac, razen moj kurac? Jaz bi vaš avtogram, prosim. Seveda, samo da ne pride soseda. Vložek ve, kje si, sem mu povedala. Veliki vložek, kurac je moj nožek. Vložek je pred vrati in te bo pojedel. Avtogram, na čelo.